Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Bwskang phaidi kokre. Chini media rok jodi se kuno chini, Bari khakchangma tongphio. Tini o Jotono khulumkha. Tini o chini Kananta o Tipra Mothani wngya chwng malai phaimo chini Isor keha chwngno twi phaimo kaham bai khiye. Bo saha Mizoram chwngno chwng phaimo tei bosi kholphek tham 23 bosor ka tongmo chini bo omo ha unoti kwrwi khiye. Chwng bo saha dukho kosto sasti kolomki klai tongmano. Tobo se chwngno jo Mizoram thangdi ha o chini bo sasti kosto bai khe chwng rok phai phiye. Chwng tre ha Mizoram o pherawi tham chuya. Chwng ro ani borok se chwng tongmaya mane twi the okma khe jaga maya wng se chwng khuk khe chadi chadi se pai ma thango chim chim chim. Akhen mano, November 4 tarik o de ang pregnancy arphuh o thamya kintu ang thani tham chuo. Akhung ye chwng mai ma chiya ang ye rod lo khe pho opo keha ni pho chwng le help maya, keha ni pho chwng le madad maya mane chini bubagra chini bak ye Isor de khe chwng ma tongo. Bong thang ye aini pocket ni rang bai pho drang no ha pai ye ro twi nai hingmo bai se chwng ro ma tongmi tini sal sok pher ye bung no Isor bai ba ma tong bethai khakchang ma tongo. Chwng le moha pho ro Tripura ni phong ya Mizoram phong ya khe chwng no le noi te se mane vote le chwng Mizoram se riphi ma tong. Moha pho chini document kwrwi. Ro o chwng phaiye no jaga nukthai mukthai, nukthai sa su khe bo chwngno 40 foot bai 30 foot khe bosi jora pho chwng bom thai bai ha. Akhe ST PRTC ration card ai voter I card pho chwng India ni nagorik wngmo de bo ma ri phaijaha. Amo e chwng jotono khakchango, arphuh chini bubagra no belai khe ang khakchang khuo, bwtha khe khakchango. Mane taoh pho chwngno le ro o school ri hane government school hino o. Joto parents rok no sungnai di chwng le monthly fee ma rio bokong. Hwnkhe chwng 2 bosor le kani ha current maya kaham khe. Je mainai se nok bai nok hoilai ma tongo takhuk rok. Hwnkhe twi pho chwngno jan jan no ri ya kho. Ar khe wng tongma ye lama pho nok nuk khna. Joto nok sar song mem song nok pho nuk khna. Ar khe wng tongma ye chwngno je khe ri phai ni wngthok. Mane chwngno BJP o thang ya khe mungha si chwngno mai panda thuk panda re gar mak mi pho riya ya o. Bo bak bui de kok phi de. Chwng le je thing thang phano chin mai ma le me ne. Je party o chwng thang pho chin mai ma no mai ri nung tho. Hwnkhe ma ser sai si ba ma pho chwngno mairong tal boi mai dei no ri ni wng tho. 3-4 mas ya khe chwngno ma ser sai si ba ma mas keha ni da ri ya takhuk rok. Ar pho se chwngno le tal tham tal brwi se riyan se tal brak tal ba ka thang bo tahan se riya o. Omo no mairong no le tal boi riya dui no rang pho no mairong bai ba, mairong bai ba ano rang pho ri ni wng tho. Joto no ang khakchang ha bo sai sai. Hwnkhe ai bini no kau thaya sungnai, tini bo joining program o, mtei mtei party no yak kare tini bo Tipra Motha party. Chini moha party pho chulek baya kuchung khakchang ye chwngno nangkhuknai no se jeni se chwng khaphango klai khok ye. Bo lai thana MLA vote nung ne, borok pho chwng le thik khe nokha tal tham prathona ma khe o bin ba o. Thik khe prathona ma khe o, bubagra bai ma ho malai mchuo, bung chwngno nangkhuk mang ba ye. Betha khe khakchango. Bung se chwngno, bini bung yachakmo bai wngba ye. Cha ya, ya, krung ha party pho chwng join khe ya. Taung nuk chin. Bo si. Okay. Anand kwta para o achukjak, bwchalaijak. Khub kaham program wngkha. 363 families tini join khlaikha Tipra Motha o. Chini takhuk song oro bwchalaijak hai se. Camp leader rok tongo, cherai rok, bwrwi rok, bukhuk song bwswk kaham khlai tini oro program khaikha. I'm really proud of them. Mizoram ni borokno bui phaio hino, kintu they were from Tripura. Tripura ni huk tangwi chate chate Mizoram sogwikha. Tawaisa hao kiphilwi phaikha. Ebong borokni kwbangma santai manthai tongo. Huk tang chanani jaga rok oro kwrwi. Chwng Tipra Mothani tini team of MLAs oro phaijak. Eight MLAs tini uposthit tongo oro. Chini MLAs rok chwng borokni kok khnakha. Borokni 2 bochor financial grant central government je support ri thangmani, bo bai sufficient ya. Borokni 2 bochor pore mai chajaknani kuno babostha kwrwi. Bini bagwi chwng team of MLAs in the coming assembly session Bru resettlement no twi chwng kok tisanai. Central government, state government bai bo chwng kok salainai, ebong o 1250 je voter phainai takhuk tei bukhuk chwngno chwng Tipra Motha ni wngwi, Bubagra ni wngwi chwng borokno lamjak sogo, jotono belai belai hambai. Jang rok keha.